Horas, salam jumpa di YouTube Sandeliper Pakpahan. Salam sehat selalu. Ini adalah acara Tardidi, mandok hata sigabegabe. Na parjolo sahali mandok hata ma hasuhuton, i ma hata huhuasi. Baru diuduti angka undangan mewakili. Alai na parpudi sahali hulahula ma manang tulang ni na tardidi. Songon i ma pardalanna. Horas ma di hita saluhutna. Amanta raja na tu soripada, dongan sahuta nami, mauliate ma di joro sahuta. Jadi na jala horas, sebelum marhuhuasi amanta, taringot di sipanganon, sinumon na so sadia i, tinopa tingki magolang pangarahutna. Otik sadia i na boi tarpatupa raja Sirait. Mangadophon hamu raja ulu dohot tulang na so dongan sahuta, na mardongan tubu dohot boruna. Mamasumasu ma Debata, asa anggiat boi dipatupa angka na jojorhon ulaon, angka na ula denggan na umtabusan i, mangadopi hamu saluhutna tu angka tingki na naeng ro. Ima tutu. Di bere ni parbungaon amang raja na soripada. Nunga dihatahon damang songon i ma memang na mangkalashon, na pasurathon goar ni ibeberemuna pahompumuna do hami nangkiningan tu bagas joro na pirende marhitehite manjalo pandidion. Alani asa sisada tangiang hita ma, asa anggiat nian anak na burju, imbur magodang, songon ombun purapura, dao sian angka parsahiton, sahat tu na saur matua sibolas ni roha, pinatorasna nang songon i horong ni hulahula tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Alani do rohangku ate, dos ma tahinta manisa parjolo mandok hata ate. Gabe ma. Hupasahat hami tu hamu raja dongan sahuta nami. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Dahulu hita di makiar, kiar ma parhorasan, makiar ma panggabean sigomgom saisina. Anggo hami sadongan sahuta i ma dokkon manjalo goar do anakta on sian jolo ni Tuhan i. I ma goar simanjouon, goar na boi na dengke, goar na gabe sian Tuhanta. Na boi gabe sumolo ajar anakta on, tu jolo ni ari on, jala sumolo hata ni Tuhan. Boan hamu tu gareja anakta on. Sai burju i ma na tu angka tu keluarga. Tarlumobi tu natuatuana, anggiat gabe on anakta on, tarlumobi hamu, sai hipas hamu, jala dilehon hamu rejeki na marlimpah tu jolo ni ari on. Songon i ma hata sian hami sian dongan sahuta, botima. Pasahat hami ma tu hamu nami. Tentang Siregar ate. Parjolo sahali tadok ma mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Siala dilehon do tu hita hahipason. Boi hita marpungu marlas ni roha. I ma siala manabahon goar ni pahompunami marhitehite naposo ni Debata. Las do rohanami sian tulang. Bereng hami mansai dos do rohamuna angka amangborunami, renta hamuna songon mendukung kegiatan ni berenami. Jala nunga bosur hape mangan na marlaok panjuhut. Sai pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipasindak paneri ma i sipaneang bohi. Bagot na marhalto na tubu di robean. Horas ma hami na manganhon, suang songon i hamu na mangalean. Sahat di solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Horas ma hita sude di bagasan panggabean sahat tu parhorasan. Tapuji ma Tuhanta di ulaonta sadari on, tung sonang do hita tangkas tapangkilalahon denggan basa ni Tuhanta. Sonang so mariburibuan hita di bagasan las ni roha. Anggiat ma tutu gabe mangkorhon las ni roha ma ulaonta sadari on, mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta. Jadi i do tutu di hamu keluarga besar Sirait. Nunga taruli hami di sipanganon na pinatupamuna i. Dipasupasu Tuhanta ma i, gabe pamurnas ma i antong tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Dohononnami ma songon hata ni situatua, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami saluhutna manganhon, tubu ma singkatna di hamu na mangalean. Songon i ma nangkining naung hupasahat hami, i ma dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Dalannami di mangido tu Amanta Debata, anggiat ma tu tiona di hamu panggabean, tu tiona di hamu parhorasan. Sahat hamu dipasupasu Tuhanta, sahat na saur matua. Nang ulos na hupasahat hami nangkiningan. Ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. I ma songon parompa. Mangkorhon tu na uli ma i, mangkorhon tu na denggan. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. I ma sian pahompu nami si Jonatan on, begeon nami sogot. Marhite angka tangiangta saluhutna, dipasupasu Tuhanta ma imana, gabe mambahen las rohanta, gabe mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Nang angka pansamotan pe ditambai Tuhanta ma di hamuna, asa dohonon songon hata ni situatua, lomak silinjuang, lomak so binaboan. Manang di dia pe antong hamu mangula ulaon, sai disi ma hamu dipasupasu Tuhanta, dapotan angka pansamotan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tapatupa, i ma ulaon las ni roha on na mangkalashon dohot mandok mauliate tu Tuhanta. Sai sahat ma hita saluhut tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami keluarga besar Siregar. Pinasahat ma muse tu keluarga besar Hutagalung. Mauliate ma di Tuhan. Ala boi hita marlas ni roha di bagasan tingki on. Boi hita mangatampak marhula-hula boru di tonga ni bagas na martuor. I ma di na patupahon ulaon las ni rohana, di na mamboan pahompu nami Gio Jonatan tu bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. I ma songon na nidok ni haha nami bagas Siregar na niparhitehonna. Sai giot ma tutu goar i, goar sipanjujungon di hita na mangolu. Goar rasa roha tua na i jujungan na reo. Huhut tusi amangboru, ro hamu tu tonga ni bagas muna on. Denggan ma sipanganon minum aek sitio. Dipatupa hamu tu na marsaudara. Ia siala ni amangboru, dohonon nami ma songon hata ni situatua. Baru na marhalto minang lagi hata ni robean. Horas ma hami na manganhon, marsipaganda ma di hamu na mangalean. Jadi mauliate ma di Tuhan. Songon i hami ro hula-hula di na mamboan parbibir, i ma songon i bagas on di hula-hula las ni roha. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna, saluhutna pahompu nami marga Sirait, luju-luju ma anak pahompu. Tusi amangboru, huboan hami dengke sibuturbur, dengke sahat, dengke tio. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan. Tu joloan ni ari on dipatupa Amanta Debata tu ianakhon nami, tu hela nami, nang songon pahompu nami, tarlumobi ma tu pahompunta si Gio Jonatan. Asa na hasea i jolonta. Huhut tusi huboan hami ulos torop rambu, ulos na ganjang. Songon parompa ni pahompu nami. Sai anggiat ma Amanta Debata na mamasumasu. Asa sitorop-torop ro hela nami on, boru nami on tu joloan ni ari on. Jala diboto Tuhan di nasida hahipason. Di na laho parmulu-mulu, di na laho sude haporluan tu pahompu nami. Asa tongtong ma Amanta Debata di na mandongani nasida di parkarejoanna manang aha pe na naeng siulaon nasida. Dibaen saluhutna songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami. Eme sitapatua ma parlinggoman siborok. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Pinatungkot bujur ma tu tonga ni tapian. Tusi hamu hela nami dohot boru nami mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Ima. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Nunga hupasahat hami dengke rasa, dengke sahat, dengke sibuturbur. Nang songon i ulos na sitorop rambu. Dilehon hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi huhut tusi amangboru, ala hata na uli, hata na denggan sian hami hula-hula, nunga hira singkop pe hami. Anggo hata ni ompunta siuju-uju na mandok, ai parjulak-julak na nang julak-julak simbatu, julak-julak na i nang na i tahu-tahu. Hata na uli, hata na denggan do ala nami amangboru, denggan ma amangboru mantongan jabu.